Ida Sang Lodaka. Mapan Sang Hyang Tiga Suksma sampun dateng anamé urip sira Sang Lodaka. Samakadi. Bisa menyambung Pisakanipun meling-ling. Ngatah jaga ketanem ipun kesemi. Sang Hyang Atma metu saking awaknya. Mangké jujur ri kanan surya. Kéwanten tari parhyangan. Mangkat dateng tolah-tolih Sang Hyang Atma. Nengah kali pajak sira Sang Lodaka. Oh, yén Yama Niloka. Watek keng Cikarawala. Wawan Sang Hyang Yama. Ing kara. Para cakrabala, pasukan penjaga Yamaloka, berdiri dalam kesiagaan yang tak pernah lelah, mata tajam laksana bara dalam gelap, menjaga, menjemput setiap roh yang telah tiba di ujung perjalanan duniawinya. Hei, buta putih, buta keret, buta jering kita. Enak padang ikel, enak padang dedali. Dina akan dikanang semua itu. Uli mangkana kuanan kanang kengkara. Iya, iya, tiga. Sang Guru Wickrama kanang kalupan. Karura karya. Karura karya ikang rupa. Oh, giri-giri kengkara wanadya. Netranya dumilah. Rambutnya mati. Ya, ya. Ayo, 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 ayo. Di bawah kewibawaan Yamaloka, empat punggawa agung, Sang Jogor Manik, Sang Suratma, Sang Goro Wikrama, dan Bala Bupata berjalan sebagai pelaksana titah yang penuh dan agung. Sang Suratma. Singgih. Wakulun Paduka Wadi. Tadi, iya, iya, niki patih ningali kesoan. Ri kanyekaning Betara sampun sida tedun malinggih kadi mangkin. Napi wénten jana pawecana tugas séjén patut dapdap titiang sareng sami. Titiang kemanten ngantos. Tel pawecanan Betara yén wénten tios. Jogor Madiat. Suratmu Guru Wikrama Balun Batu. Ngopan ulu mengawi kanang warga. Aku wong pejah mati oyén merjemana. Muang atmania sampun tiba, marikanang tegal panjang sarang, marikanang alas agung, marikanang marga sari. Enak beri angkari kanang atma. Gawa datang berarti tetes, cek. Buat laksana uyadin matin liya niki. Ada demi. Ada demi. Dewa Sang Balu Pandu Bori Kamu. Naraka di tanah. Tentara amet tentara. Kadén cai mai ka Yamana Loka bakal meliang-liang. Kadén cai mai ka Yamana Loka bakal nandang kasukan. Yén jelé ba kadén cai di Mertapada, dini ba cai bakal borbora, caket tetekén batuné, ulung di titi ugalé. Elah! Parek cai lawan arin kusang Suratma. Sampunang jamak abot ya Betara, tiang suun mesemir Betara. Aduh. Selamat pagi, Sang Atma. Apa kabar? Ratu Sang Surat-surat. Surat-surat, Suratma, kuda bata. Siapa dasa naman tu? Muang apa wisaya turing mercapada? Mati kéngkén jadi mercapada. Lapor lawan Sang Suratma pang dadi tulis. Ratu Betara Sang Suratma. Titiang ten wénten tios mawasta I Madé Lara. I Madé Lara, lének kebeteng malu pas. Umah cai dangin balé banjar ngenah dini. Ada kéto. Gula jelék cai dini ngenah. Pang telu mikirin somah timpal ngenah dini kéto. Apa mawinan ci madan I Madé Lara? Ratu Betara. Mula idup titiang uling cenik sangsara, Ratu Betara. Mat yang sangsara umah sing ngelah. Ngelah tiang umah tiang kos di banjar tiang Betara. Tiang ten nyidang meli tanah, salé ké bakal tios. Yén sing meli tanah, madagang sing demen ké. Tiang ten ngelah hobi madagang, semalih modal tiang ten ngelah. Wénten ja pisagan tiang madagang nyumput peh. Setiap hari pun boleh untung 1 miliar. Wéh, apa bén ya? Liu man untung. Ipun menjual makanan bergizi gratis. Malu. Maka ngadep makanan bergizi gratis 1 miliar, Man pis, nak kéngkén-kéngkén atep mengo. Nak cenik-cenik ring sekolah-sekolah Ratu Betara. Wénten suud makang ngasén. Wah, tak benar ini. Man, man, man. Ané ngadep makan bergizi gratis, to kéngkén. Selamat ya jani. Tan uning tiang, tiang durung uning laporané Betara. Nah, yan begitu, man somah lah ci, somah. Maderbé tiang somah Betara, kémaon tiang sampun cerai. Né kéngkén dadi cai cerai, cai kéngkén mati kurenan cai. Tan wénten Ratu Betara. Kurenan tiang gaya hidup dan harga dirinya terlalu tinggi. Nyén adan somah ci, nyén adan somah ci. Adan somah tiang. Ni Luh Putu Pertama. Harga diri sipun munggah ampun 18.000 sampun. Yang tan pelih gantian dalam waktu singkat menik 20.000. Nika mawinan tiang rasa jejeh tan madué harapan idup titiang ring mercapada Ratu Betara. Man, matin ci kéngkén di mercapada lawan wara lawan Sang Suratma. Titiang pada bunuh diri, Ratu Betara. Duaning tiang tidak memiliki harapan hidup. Entung tiang iban tiang ring jemateng bangkung. Wah, yan kéto luung gumi ci, bangkung nyidang ngaé jematan. Ten ada ané jematan bangkung, to bangkung ngaé jematan. Oké, oh, nanah yang begitu nengil-nengil malu. Yén monto pelih cair jatuh sepat. Duang dasa tiban kabuk mrekanang kawah Yamaniloka. Mapan cai. Pramada tan sayang lawan Sang Hyang Atma. Cai tusing nawang ajaran Atma Kerti. I manusa patut sayang kalawan I Atma. Yén cai ngentung awak, satmaka cai memperkosa Sang Hyang Atma untuk keluar dari rumahnya sebelum waktunya. Patuh. Tekén cai metik daun muda, yang daun ané muda betek tiap pesu. Pesu ketah, to sibul Sang Hyang Atma ngeling. To mawinan cai klebok, duang dasa tiban, lawasnya mrekanang kawah Yamaniloka. Ratu Betara Sang Hyang Yamadipati nunas lugra, yan 20 tahun ipun wéh tiang hukuman sapunapi? Cocok, cocok, cocok. Déwék. Sang Suratma pas gedé nang hukuman to. Tuunan hukumané dasa tiban. Apa margi dadi bakal? Mirib gumi nia sing luung. Mirib Prabu ditu sing bijaksana meliara bumi. Mawinan manusané tidak mempunyai harapan hidup. Kadén ada munggah di sastraé. Pemimpin yang baik adalah pemimpin yang tidak membiarkan rakyatnya kehilangan harapan hidup. Yén ada pemimpin abuka kéto sing ja mimpin bijaksana. Yén dadi pemimpin pang cara pangangon, kéngkén ngangon sampi. Di yén layah pasang sampié, dija ada padang mek kemo yayah. Yén bedak sampiné, dija ada yéh kemo bedak. Apa ya? Da mabalik padang pantes amah sampi, dadi yang kena ngarit-ngarit ngadep. Kadiang punapa pamutaran Gunung Mandara Giri uning. Kéngkén pamutaran Gunung Mandara Giri ané bukan sipun. Rikalané watek dan jawata kalawaning para raksasa amutar Mandara Giri marikanang ka sira Arnawa. Rikalaning gunung manjadi kaputar, ditu besumpahan kalawaning racun. Mara pesu racuné ia nengek tekén Ida Batara Siwa. Pang da kadi rayaté makan racun. Batara malu ngionang, pemimpinné malu makan. Mawinan Sang Hyang Nilakanta selem. Kantan Idané kasebut Nilakanta. To mara pemimpin nyanang seumur hidup sungsung di guminé. Bani makan racun memberikan amerta kepada rakyat. Mawinan dasa tiban ké ya bang hukuman. Inggih, Ratu Batara, yan sapunika tiang tan purun, tiang tan purun, Ratu Batara. Nah, apa kéto, apa kéto, apa kéto? Batara Swéca Kirti, wong sing hukum tuan dasa tiban 10 tahun bayi. Kaka Sang Jogor Manik, nanakan watak kengkara pinucang atur ia balik kanang kawan. Wah, ayo sang saya, ayo sang saya. Ambek, ambek, tadi kanang atur, ambek. Pinucang atur balik kanang kawan. Wah. Jangan keras-keras, Mas. Sakit, Mas. Rusak bayu apa? Yan dané ja Gusti Biang jumah jegégang sanané. Héi, Atma cantik. Beautiful. Siapa dasa namanmu? Apa matin kamari majeng mercapada? Walah kena lawan sira timbul. Nyanyi bobong. Jujur, jujur, jujur. Ratu Batara Nawaga. Tiang puniki ten wénten tios mawasta. Diah Kristianti MBG. Dija ada lema madan Kristianti MBG. Apa tadi tahu? Wah, MBG. Mami bergizi gratis. Yén Batara kayun ngisi-ngisi, tiang gratis, tak bayar loh. Hah. Gusti Biang, jumah kapah ka rumah. Yang ada ilmu kéné-kéné, kena ait hasilnya. Aduh, men, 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 apa wisaya antara mercapada? Kemudian gagahan di mercapada. Titiang madagang, Ratu Batara. Titiang ngelah warung remang-remang, Ratu. Menapa adabnya? Kénten tiang ada barang lebem mata tu. Dari jam 7 sampai jam 10 tiang adab né lebeng-lebeng. Dari jam 11 sampai pagi, ané matah-matah tu. Matah kayang Betara né matah-matah. Jaga atur gitu. Atma bebangkan gitu. Mun kadiang kenapa bejah bu? Wah. Maten tiatan wénten tios Ratu Batara duaning tiang punyalangan bos. Tawané karingkuranipun né, jaga tiang pembunuh bayaran nika pada mengamutilasi ya bangkén tiangé Batara. Nas tiangé tugel lentunganga, liman tiang tugel lentunganga, batis tiangé tugel lentunganga Ratu Batara. Bangkiang dia duwé naba mulih. Kocapipun jaga makarya ngenteg linggih, jaga anggéna mendem pedaging, Ratu. Wah, yan mangkana kita atma tidak bermoral. Kita atma nakal. Wenang kita kapit dening batu cakep dasa tiban lawas. Ratu Batara nunas lugra titiang. Yén dasa tiban ipun wéh titiang hukuman, sampun napi yén kapikayun antuk Batara durus. Ya, Sang Suratma bes gedé hukum punika. Limang tiban dogén bang hukum. Mapan to sing sepenuhné salah, ya, né. Pasti ada kepemimpinan yang tidak beres. Kalau manusia masih sibuk urusan mulut dan perut, jangan mimpi tentang moralitas. Apalagi moralitas dikalahkan oleh kepentingan. Mawinan bes liu mangukuman, limang tiban ring hukum cocok. Matur suksma Ratu Batara, thank you very much, terima kasih ya, Tu. Wah, nah, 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 yang kéto limang tiban, ya limang tiban. Kaka Sang Jogor Manik. Nah, anak kanak kekara, jepit, ya ban batu cakep, limang tiban lawas iko. Béh, yan mangkana ayu sumanang saya, ayu sumanang saya. Kekara, ya mabalap. Ayo, ayo, ayo. Atma bos ini harus ngukum tau. Baca. Hi! Gedé sang kena malaib cai. Kénkén kena cai dadi cai lain, kénkén. Wah! Betara, tiang tidak terima cara Kengkara memperlakukan. Karena saya ini adalah Atma Bos. Yén kéto menghadap, menghadap dikit Sang Suratma, menghadap. Huh, huh. Kengkara apa kena kasar-kasar. Aduh, Sang Hyang Suratma, titiang puniki Atma Bos. Limang koper tiang aba pipis mai ka suargan. Empat koper dolar. Satu koper rupiah, karena rupiahnya sudah turun, dolarnya sudah naik. Makanya tiang membawa uang dolar ke suargan. Yén wantah Betara maka sami suéca. Jelas, suargané jaga beli tiang. Ah, jaga anggén tiang kebun kelapa sawit. Wih, sombong aku ini. Ani, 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 Sang Suratma ametakan yang sedang ngajuh, yang memunyi ngajuh. Marangké, marangké kita, marangké kita, marangké kita. Hah? Udah, bro, udah, udah, bro. Apa mawinan cai sugih buka kéto? Apa sujatiné kagaén cai ning mercapada, warah lawan Sang Suratma? Ratu Betara, titiang dados calo tanah, Ratu Betara. Yén wantah Betara kayun ring pinggir jalan lot, dajan jalan wénten lima ara. Lot jalan wénten lima ara. Yang punika anggén Indomaret. Tak cocok deh kan, Betara. Indomaret siki, Alfamart siki, gitu. Ampun, Betara sumanangsaya dengan tiang ada perhitungan. Sajan ngomong ajak calo, sajan. Yén ten kénten, ring tepi tukadé wénten punika tanah 10 ara, anggén vila cocok tuh, sampun tawahan kénten manusia tuh. Oh, lebih. Ya, ten kénten. Budaya nika wénten masih malih. Nika aja sampun jadi bangunan. Sampun dados vila, adané Vila Pana. Apa? Pana. Panas. Tempat menyimpan jana. Betara duwé jana mrika apa tiang intip, apa? Ya, ten kénten. Wénten malih podangin tanah kapling niki. Ampun kapling kan niki sekatara puniki sakéwala tengahné lagi Pura Ulun Carik. Yén Betara Kayon, kal buldoser nya pura to. Wah, mangkuné jana tu. Jagat sama puniki gedé-gedé so. Yén Betara jaga kayon, ambil tanah punika mangkuné tiang, ampun samsat tiang tu. Wah, kita atma édan. Pakulun Sang Hyang Yamadipati. Yén mangkana kok anaké matén sing tawangé pamenah walu anjén muntu. Mati kan kanti. Ah, Ratu Betara yang mbok matin dia puniki tiang ngadep tanah. Ngadep tanah nika 10 ara, bayang wau 5 ara. Kayang pragat bangunné kayang nika jaga bayah maka sami. Jaga angin karang sikut sata. Ya kan bayah-bayah kan sikut-sikut lagi ada bang sata sikut tak. Mawinan nika ngrantang tiang pedih, tiang miyak lawanipun matianga tiang Ratu Betara. Wah, yan mangkana bobab galang kata wenang kita kelebok mereka nang kawah. Pakulun Paduka Betara Sang Hyang Yamadipati. Pirang warsa wenang sira tibakaken danu. Surat biut. Mapan yayatika ngaran ikanan Brahma Wada. Nagih buldoser pura. Cai atma bani tekéning Widi, Brahma Wada ngaran ika. Wenang kelebok. 1000 taun adadi nep namu-namu, alaku-laku dada, yis-yis po. Wah, atma kurang ajar kamu bani sama Tuhan. Nagih nguwug pura. Nah, né jani 1000 taun kita kelebak mereka nang kawah. Kaka Sang Jogor Manik, nanaken wateking Yama Bala, entong enyasé di kawah. Oh, ha, ha, ha. Wateking Cigara Bala. Ayo. Amin akan bincang akan dari karang kawah. Oh. Déwa Sang Jogor Manik, Sang Suratma, Guru Wikrama, Balut Pata. Yén mantra suba liun atmané, tetes I Déwa. Né kénkén dadi, tusing ada majelawatan atman, iya iluk daka. Mirib iya paling ditu di Alas Agung, di tengah panjang sarang, ditu di Marga Satu. Nanakan wateking kingkara makejang tiup tekuk nasné, paing semangakin cak-cak injuk mapan atma agung dosa kurangan. Wah, Pakulun Paduka Batara yan mangkana kana ngiring jaya teki patekingan itu. Aluwuh kingan ika, aluwuh kingan ika. Lumaris, lumaris, kita bersama lumaris. Dari sekian persidangan Atma di Yamaloka, Atma Lubdaka tak kunjung datang. Pasukan Yama pun bergegas untuk mencarinya. Hei! Sang Guru Wikrama mangkat. Hei, éké, mangkin dumun. Titiang jaga nakon anak buah cai, watek kingkara, oi. Nak, tanya akan anak kingkara. Nih, hei. Watek kingkara pada kejang, mapan rasa bekenyel anak buah cai, pegawai. Kéké, siap di bakal jalan tugas, Pin. Yén sing siap bakal alihaken ormas lain, Ji. Wah, Ratu Batara sampunang, sampunang. Sampunang. Napi mawinan? Duaning ormas yang ada di Yamaloka masih siap menjaga, mempertahankan keamanan Yamaniloka. Pecalang duéné jangan ampunang sangsaya, nah, aduh, aduh, aduh. Uri mangkana ling ila, antiang suka bersama, ya anak itu demen. Merdeka! Merdeka Yamaloka, merdeka. Kéngkén ada kekara bangka apa né? Yén bena memekikkan merdeka, memekikkan Yama Niloka Jaya, patutné keras-keras arah ilmu keri bangka. Aratu Betara Nawagan, tiang nak lén prinsip tiang. Volume suara tidak perlu dinaikkan, tetapi level suaralah perlu ditingkatkan. Karena hujanlah bunga mekar, bukan karena krebek. Ten film Kodewa bunga kembang ulian krebek. Nah, hujan ngranang kembang punika, mawinan level suara perlu ditingkatkan, bukan volume suara yang perlu ditingkatkan. Mawinan titiang makasami, pecalang Yama Niloka, siap mengamankan Yama Niloka. Sira ja bani neked Yama Niloka. Titiang misadia matindih ngeteh lan keteh karan Betara sami. Wah, yan mangkana nak lemaris, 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 dateng marikanang marga sanga, pelih akan atman sang lugdaka. Wah, yan mangkana lemaris. Kita mangaran Sang Lubdaka, mangkana. Inggih Ratu Batara, titiang mawasta Sang Lubdaka. Iwus nian karanga tekapira Sang Jogor Manik, antian karada dagda luar agni limingan. Karada. Atma jangkah jumangkah. Dong paling tusing nawang jalané ka swargan kéto. Cai tusing nawang. Darma adarma tinutnia salakunia manutun ring nu. Yén manusa di mercapada nak dadua nang atah ia ka swargan. Yén geli pakatene, Yama Niloka bakat. Yén melah pakatene, swargan bakat. Rikala nang atah ka sema masih kéto ajaka telu. Dadua besik kulawargané, dua kekayané, makejang tusing bakal aba ci mati. Nanging suba asuba karma, jelé melah, bikas cainé bakal cai melah tongos. Mawinan jangan terlalu bangga, sombong. Kalau hidup kaya, meriah, mewah di mercapada. Karena Yama Niloka siap akan menyincang atman. Hi, wateking kengkara, Yama Bala, jak, jak, teguh, pait, semangin. Aliang kayuné madué, tik, tik, tadasi. Sampunang, sampunang, sampunang. Sigria. Atman sira Sang Lubdaka. Anda, mana-mana. Ratap Bagus Roh Lubdaka disiksa oleh pasukan Kingkara. Tiba-tiba datang Laskar Ganabala yang telah dipersiapkan untuk menjemput roh Sang Lubdaka. Wateking Yama, Yama Bala. Bakal ngudiang Déwa dadi nyakitin atmané Lubdaka, nyak-nyak mait saha negul. Menawi nganika natan mauruh, Watek déwata dateng maraké makadutan sira Sang Hyang Siwa, angawa kasman Sang Lembaka marikanan swarga. Rimakané ling sira déwa anantana karadina. Karadina. Apa, apa, apa? Apa lingmu Déwa Nandana, Bang? Déwa teka utusan Betara Siwa, bakal nyemak I Lubdaka bakal baanga swarga. Dija ada aturan buka kéto, dija ada pengadilan buka kéto, yak dunya bukan pengadilan, eh. Atma corah, wékaken swarga. Celak! Watek yama balek keng karo para buta. Sing rela. I Lubdaka bakal maan swargan. Yén mula saja ada mayun bakal ngrebut atman I Lubdaka. Tandingaken watek keng karo, watek keng buta. Yén mati di waktu kejang, tau tak? Yén sing kéto enak, oh perang, sambung kancuk lemuh. Mangké tandingaken. Kawisésan, yo. Natan mirip yaya niki sang dokter mana petani jelek kenapa lawannya? Hei! Perebutan Atma Lubdaka tak terelakkan. Pasukan Kingkara kehilangan upaya melawan pasukan Gana. Atma Lubdaka dibawa ke Siwa Loka. Rebut, rebut, hindarin, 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 hindarin. Garang, garang, boyong, jok, jok, jok. Uri mangkana kanan ida saksana tumedun sira Sang Hyang Siwa. Kuda wateking kengkana. Cening Sang Hyang Yamadipati. Yén mulai déwa las lebang-lebang I Lubdaka, bakal bangan abu ka bapa swarga. Rimangkana ling ira Sang Hyang Siwa. Kuda dia! Demi Aratu Betara Nawagan. Boya titiang prasangga ring kawéntenan Betara ten wénten. Boya makasami sampun sauning I Lubdaka punika sang nisada. Maboros, mamati-mati buron di tengah kaning alas. Sané mangkin Betara ngicén swargan. Napi binané punika orang jahat, icén Cokor Déwa penghargaan. Iwang pamargan Betara yang kemanah katut titiang, wong hukum keluwih dari jagaté, yén kéten Betara mangda kaya. Cening, Sang Hyang Yama Kingkara pada kejang. Melah-melah padingeh kang baos manira. Apa mawinan anak ibu ka manira? Ngicén ya. Ngijeni lubdaka panugrahan. Mapan anu suba liwat manira taén nurunang ajaran ka mercapada, ané madan ajaran Siwa Rajani. Nyén ja para wiku, ksatria, arya, panjak.